Hnub no zoo hnub, kuv yuav los qhia tshuaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Kuv yuav los qhia tshuaj, hais txog tshuaj, tsob tshuaj no muaj lub npe hais tias tsob sab yeeb nyeg na. Mab sua ces lawv hu hais tias tsob, lus Thaib ua paj tshab ngaum yom, lus Nplog thiab lus daus ces lawv hu tub npis kab thim no na, tsob ntoo tsib nyuj qus na. Zoo li no na. Kuv yuav los piav ob tug tshuaj ntawm no rau peb sawv daws tau paub na. Tsob tshuaj no yog ib tsob uas peb tib neeg nyiam cog rau qab vaj tsib taug. Kuj ib txhia kuj cia li lam cog yog tias nws kuj paub nws li yam tshuaj, tsis paub txog ntawm nej cog yog nej coj los kho tus tshuaj, kho tus mob dab tsi kuj tsis paub yom. Kuj cog uas tau siv thiab thaum yus ho tsis txawm peem ces yuav tau coj los siv yom. Thiab kuv muab ib tsob ntawm no na, tsob ntawm no, tsob no kuj yog tsob sab yeeb yom, tsob sab yeeb qus nyob rau ntawm yus tej qab vaj tsib taug, tej ntug liaj ntug teb ntug zej ntug zos na. Ob tsob no kuv coj los qhia txiaj ntsig rau nej tias siv dab tsi yom. Ob tsob tshuaj no ces yog siv, yog hais tias nej uas ntog tsheb tsoo yom, tam sim no mas kev tsheb los nom tswv yeej ua zoo ces kev dub nciab nciab xwb, ces leej twg los yeej tso tsheb ceev ceev na. Tus xyuam xim kuj xyuam xim, tus tsis xyuam xim los kuj tsis xyuam xim thiab. Yog li ntawd peb los kawm tsob tshuaj ntawm no. Tsob no yog tsob sab yeeb na, sab yeeb qus yom. Yog thaum koj ntog tsheb lawm no ces koj muab tsob no na coj los tsoo, tsoo los kuj tau, tsis tsoo los kuj tau yom. Coj los ua ib daim hlau ces koj muab de coj los tso rau sab saud ces txhawb tus neeg uas tsoo ntog tsheb pom poob xyoob poob ntoo es ntsawm, es nws muaj ntshav tuag nyob rau hauv lub nrog cev na, lossis tsoo rau ntawm yus tej uas taub hau pom, tej ncaj npab, tej ceg tej ncej puab tej nws muaj ntshav doog nyob sab hauv na. Ho tsob no na, tsob sab yeeb nyeg ntawm no, tsob no mas yeej yog yus cog thiab muaj yom. Muab hais nim no kuj muaj ntau tab sis mas ib txhia kuj tsis paub siv thiab, tab sis nyias kuj siv raws nyias paub na. Ces kuv yuav qhia qhov kuv siv rau nej paub tias kuv siv li cas yom. Cov no ces yog tias ntog tsheb tsoo poob ntoo pom, poob zeb poob tsua pom, tsoo raug mob, ces tsob no na, koj muab cov nplooj coj los tsoo tsoo, txawm tias tsis mos heev los tha mab das xwb yeej tau yom. Yog mos no los koj kuj muab tsoo kom mos, tsau dej kub rau hauv na. Tsau dej kub rau hauv kuj, muab cov sab yeeb no, cov no yog cov txhawb yom, ces koj muab cov no tsau dej kub rau hauv na. Yog tias tsis muaj cov nplooj no los es tshuav kav xwb no los, muab cov kav ntawm no, txiav cov kav loj loj es luaj li txha pob kws uas luaj ko riam ko txuas ntawd na, coj los phua, muab tsau dej kub rau hauv na, kuj zoo kawg nkaus thiab. Thiab kuj qhia ntxiv hais tias ob tsob tshuaj no kho yam mob no tag yog tshuav zoo yam mob dab tsi thiab yom. Kuv yuav los qhia me ntsis ntxiv na. Ob tsob tshuaj ntawm no ces yog tias kho li tus mob uas saum toj kuv hais no tag lawm no ces cov neeg uas mob mob plab na yom, mob plab tsuj tsawv kuj tsis mob heev, kuj tsis zoo, yeej tsis txaus yus, yus yuav pw, tab sis yus mus ua liaj ua teb no los zoo nkaus yus yeej mus tsis taus na, es sab sab na yom. Ces koj muab coj los rhaub, koj muab rhaub ces koj muab cov no na, txiav cov kav, koj txiav cov kav ces koj muab coj mus rhaub xyaw cov raws liab raws txaij ntawd na. Muab rhaub tau ces muab rau kom laj zog ces muab rau hauv na. Cov raws ntawd mas txawm tsis thaij rau nej pom los tej zaum nej yeej paub yom. Rhaub li uas peb lauj kaub xwb na ces haus xwb ces yeej paub tias zoo na. Zoo tshaj plaws li. Tsis yog kuv kho leej twg os, tab sis kuv tus kheej ntag, kuv kheej haus zoo na, thiaj li qhia rau sawv daws paub na. Ntawm no ces kuj muaj ib tsob tshuaj uas cov neeg yog toob kas paub ntawd yeej yog cov coob yom, tab sis mas yeej tsis muaj leej twg paub li na, paub yog cov tsawg xwb yom. Kuv yuav los thaij tsob tshuaj no tias tsob tshuaj no kho tus mob dab tsi na. Nyob ntawm no ces kuj muaj tsob tshuaj no ces kuv muab qhia rau nej thiab, thiab npaj qhia yom. Kuv coj nej mus tsom tsob no mas yog ib tsob txiv uas yus cog noj hauv yus lub tog vaj tog tsev hauv zos no. Kuv coj nej mus xyuas saib zoo li cas na tsob tshuaj no. Yog tsob no na, yog tsob no xwb na, tsob txiv cuab thoj na. Tsob txiv cuab thoj no yog ib tsob uas zoo kho cov mob es mob kas cees no yom. Cov mob kas cees ces lawv ib txhia mas lawv kuj muab cov ntoo maj loj los yog txiv qaub me nyuj es qaub qaub me me ntawd na yom, luaj ntiv tes no coj los rhaub haus yom. Tab sis tsob no yog ib tsob zoo tshaj plaws thiab, tsob txiv cuab thoj no yom. Nej khawb cov cag na, nej mus khawb cov cag, nej muab lub hauv paus no txiav kiag pov tseg ces nej khawb cov cag hauv na. Nej coj cov cag no coj los rhaub haus no, cov neeg mob kas cees na yom, tham hluas nkauj es mob kas cees ces nej muab khawb tau ces nej muab ntxuav kom huv si. Yog nej khawb ib muaj ntau no los nej xav haus thaum twg no los nej kuj mam muab mus khawb coj los rhaub haus xwb yom. Yog tias tsis muaj nyob rau koj lub zos koj tsis muaj no los koj mus qhov twg muaj ces koj khawb kom ntau coj los muab ntxuav kom huv si ces muab ziab qhuav ces koj thiaj tau haus. Koj rhaub haus li uas plaub tsib lauj kaub xwb ces koj paub tias koj tus mob ntawd txawv kiag ntag na. Ces zoo heev na, tus mob no mas cov tshuaj no kho zoo tshaj plaws na. Tej zaum ib txhia kuj paub lawm, cov paub los thaum zam txim thiab yom. Ho tus tsis paub no los yuav tau kawm na. Cov tshuaj no kuv tus kheej ces kuv kawm ntawm lawv los na. Kev phooj kev ywg ces zoo nkaus lawv kuj qhia, kuj tsis kim thiab yom. Ces kuv kawm ntawm lawv los na, yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws na. Nej saib zoo no xwb os, tiam sis mas zoo tshuaj tshaj plaws li na. Cov uas tsis ntseeg los kuv kuj tsis paub hais nej na, tab sis cov tau tus mob no nej tau sim no thiaj paub na hais tias kuv hais tiag los hais dag na. Tiag li na. Sab tim no na kuv yuav coj los qhia ib tsob tshuaj no ntxiv thiab na. Tsob tshuaj no mas yog ib tsob tshuaj uas nej kuj cog rov qab vaj tsib taug ua laj kab thiab yom, ua laj kab ua ntug ua ncej laj kab thiab na. Tsob no ces yog ib tsob uas nim no txiv thooj ywg na, cog cog ncej laj kab na. Tsob no neeg xom coob, leej twg yeej paub tag tab sis mas cov siv mas lawv kuj paub tsawg thiab xwb os. Ib txhia mas lawv kuj hais tias zoo tshuaj es mob mob taub hau es taub hau tawg taub hau phua ntawd ces lawv muab tsoo coj los xwv qhwv no yom. Mab sua ces lawv kuj de cov ntsis liab liab ntawm no yom. Cov ntsis liab liab no lawv de coj mus ntxuag laj no yom, kuj tias qab kawg. Tab sis peb Hmoob kuj tsis tau noj. Kuv qhia tias qhov kuv siv yog zoo dab tsi yom. Tsob ntawm no zoo uas mob rwj na, mob rwj rwj, yus cov nqaij no ntawm tej ncej puab mob rau qhov twg los kuj xij, mob rau tej ncej npab, taub hau, pob tw, ko taw qhov twg kuj xij. Yog tseem nyuam qhuav liab liab tsawv xwb no ces hais ncaj qha tias cov nyob ze hoo maum ces lawv kuj mus yuav tshuaj hoo maum los noj ces kuj zoo thiab yom, kuj tsis nyuaj thiab. Tab sis hais xab phaub rau cov peb nyob deb tab laj, nyob deb hoo maum, nyob deb tsev tshuaj na, nej cia li de cov ntsis no coj los tsoo kom mos mos ces nej muab xwv rau nplooj tsawb no, muab rau qhwv rau nplooj tsawb coj mus xwv ces ua kom kub lug sov so, ntawm nplooj tsawb ntawd tuag luas ces nej muab thau coj los qhwv kiag ntawm lub rwj na, qhwv npog kiag kom yus nyiaj tau lossis yus uv tau xwb na. Ces no npuab kiag rau nej qhwv ces ob pob peb pob xwb ces zoo kiag li na, lub rwj ntawd tuag li ces zoo xwb. Cov o o es yeej yuav ua ncauj tab sis mas tsis tau ua ncauj, sib o o yuav paim tab sis tsis muaj ncauj ntawd na. Nej de cov no coj los tsoo li uas kuv hais tas los ntawd na, nej coj los tsoo li ntawd xwv qhwv ces kuj cia li ua ncauj ces cia li paim li thiab os. Qhwv ob pob peb pob ces cov pog hauv tawm du lug li na. Ces tshuav tus ple rwj loj loj ntawd ces nej tsuas ib nyuag nyem ces yeej tawm plaws los li os. Ces cov uas mob loj loj ntawd los kuj zoo sai kawg nkaus thiab os. Nyias paub nyias tshuaj ces nyias siv raws li nyias paub, tej zaum nej kuj paub ntau yam los kuv kuj tsis paub thiab, qhov kuv paub ces yog li no xwb. Kuv tsuas qhia dawb dawb li no rau nej xwb na. Zoo sij hawm peb mam sib ntsib dua. Yog leej twg ho tau saib lawm no los kuj pab kaum like, kaum share, kaum subscribe rau kuv thiab, nias tau tes pub na. Ua tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib dua.